Lle allai fod yn well i lansio y CD gyntaf na'r Quays yn Galway sydd yn dafarn anhygoel. Oedd y dafarn wedi trefnu'r champagne ac yn y blaen ar gyfer y peth. Oedd yn brofiad newydd i ni. Oedd yn brofiad anhygoel, wedi gweud noson byth gofiadwy. Yn ar nosweithiau yma sy'n di aros wedi am byth hwnnw. Falle bod yna ryw elfennau o ddylanwadau cyfandirol ac elfennau ddylanwadau Gwyddelig arni, ti'n bod, achos mae rhan fwyaf o'n ni wedi bod yn y fflan Iwerddon, lle sef yn y wyl sydd yn cymryd lle ar y stryd. Ac wrth gwrs, dyma ni'n meddwl, o rei, pam na nhw'n ni yna gynnal gwyl sydd yn digwydd ar y stryd, a falle y nod yn y pen draw ydy falle bod y cyfan yn digwydd heb ryw lawer o drefnu. Ond ar hyn o bryd, dwi'n meddwl bod yn traddodiad ni ddigon cry hynny. Mae rhaid cael ffenau siop ac beth sy'n dda ydy bod gynnon ni wyliau gwerin gyffroes yn ei ffordd ei hunain. Mae'r cnapan yn gyffroes yn ei ffordd arbennig ei hun, y gwyl y gwiniad yn wahanol ac yn gyffroes yn ei ffordd arbennig ei hunain. A dwi'n ei cymryd bod y Sesiwn Fawr yn gyffroes yn ei ffordd arbennig ei hun ac yn denu bobl i wrando yn sicr ar gyrraedd yr Gwerin, falle fod e ddim yn gwrando arno fo fel arall, ti'n bod?